Dewan juri yang terhormat, kami tampilkan peserta dengan nomor urut 57. Kami persilakan. 我上帝。 sedikit diredakan dengan perkataan yang baik bagi kedua orang tua kita sebab selalu ada alasan mengapa suatu hal terjadi pada diri manusia At mungkin orang tua tidak sengaja memarahi kita sebab selalu ada alasan besar mengapa orang tua melakukan hal tersebut atau ketika kita sedang sibuk untuk untuk tumbuh dewasa Terkadang kita lupa bahwa orang tua kita juga beranjak tua Makanya terkadang kita sering hilang Ketika orang tua kita menyuruh kita untuk mengerjakan sesuatu Tetapi kita menolaknya dengan perkataan yang kasar Seperti ah, malas, gak mau, capek, dan bantahan Yang menyakitkan hati kedua orang tua kita Pada kita semua tahu, orang tua kita bersusah payah untuk membesarkan kita. Pernahkah kita ingat ketika kita kecil? Ketika kita sakit, orang tua kita berlari ke sana kemari dengan hati yang rendah, hanya untuk kesembuhan kita. Tidakkah kita ingat ketika kita kecil? Tangan orang tua kita yang begitu lembut. Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjauhi mau ya kalau kita mau pasti kita masuk surga. Amin amin Allahumma amin. Bunga melati, bunga mawar, dibelinya di pasar. Warnanya sangat manjakan mata ketika melihatnya. Kalau kita berpisah nanti, jangan lupa untuk berkata mulia kepada orang tuamu. Karena itu pintu kita menuju surga. Wassalamualaikum warahmatullahi